di video aku kali ini aku pengen ngebuat beautiful squishy tag, dan aku bakalan kasih pertanyaan di sini, dan aku bakalan, kalau kalian pengen tahu pertanyaan apa aja, aku bakalan taruh di link description box, and let's get start the video. Dan aku kredit ke aku sendiri, jadi kalian harus kasih kredit ke aku sendiri, dan aku banget aku cepet banget ngomongnya karena aku juga kebiasaan. Sebenarnya sih nggak kebiasaan banget, tapi tadi aku kepencet salah gitu, jadi harus diulang lagi sih. Yang pertama adalah squishy yang menurut kamu sukai, tapi aku enggak. Ini karena ya aku suka aja sih. Yang kedua adalah squishy yang berkenang indah, maksudnya yang pas kamu beli squishy itu ada pengalaman indah kamu ya. Sebenarnya sih aku nggak punya pengalaman squishy aku yang indah, tapi ya gitu deh. Setiap aku habis di supermarket itu ada squishy juga, jadi aku beli. Dan ini harganya terjangkau banget, ini harganya cuma 6.000. Maaf banget bad lighting, karena aku juga nggak bisa udah gimana. Tapi ini seru banget. Oke, ini dia. Yang ketiga adalah squishy yang gak bosenin untuk aku punya. Ini kalau menurut aku ini tuh gak bosenin, karena di stoknya sama aja dari dulu sampai sekarang, dan aku masih suka aja sih. Baunya gak beda-beda. Tapi menurut aku ini tuh action banget, karena masa unik ya, unik aja. Orang masa bikin muka tanpa badan, jadi itu unik aja ya. Tapi kebanyakan semua youtuber punya action dan gak merasa menarik. Tapi menurut aku menarik, karena aku bukan youtuber. Yang keempat adalah squishy yang kamu rawat, entah itu aku punya. Hampir semua squishy aku rawat, tapi aku salah satu dan aku rawat ini karena aku nggak mau dia defect, tapi hampir semua youtuber punya squishy ini, jadi aku nggak mau sampai dia defect aja, tapi semuanya aku rawat kok, kecuali homemade juga aku rawat kalau aku sayang banget. Misalnya ini di Marshmallow Face, dan kita kembali lagi ya ke squishy pada banyak kuning tadi. Sebenarnya nama aslinya itu Candy Color Panda Band yang cowoknya, medium Candy Color Panda Band. Yang pertanyaan terakhir adalah squishy yang dibeli di tempat indah untuk kita punya. Ini pertama kali aku punya squishy, dan aku belinya di Bandung, di Boromania pastinya. So hope you enjoy the video. Don't forget to like, comment, and share my video. So